Саха Республикатын Ил Дарханын тыа сиригэр элбэх хайысхалаах культурнай комплекстары сайыннарыы анал гранын чэрчитинэн Горнай улууһугар семинар ыытылынна. Манна барыта 16 улуустан 105-тэн тахса культура үлэһитэ кытынна. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Манна ыраах сытар хоту улуустартан тиийэ уопут атастаһа, сүбэ-ама ыла культура үлэһиттэр кэллилэр. Эбэҥки культуратын сайыннарыыга туһулаан үлэлиир Өлөөн улууһугар икки этнокультурнай киин тутуллан үөрүүлэрэ үгүс. Ол эрэн өссө да кэккэ кыһалҕалар кытыы нэһилиэктэригэр баар. Ээйик диэн икки час көтүүлээх уонна икки суукка курдук массыынанан айаннаан тиийэр нэһилиэкпитигэр кадрдар тиийбэттэр. Бу манна эмиэ биллэн турар ото ырааҕа уонна бу культура эйгэтин үлэһиттэрин хамнаһа баҕар кыратын охсоро буолуо. Президент ситимигэр киирбит 15 сынньалаҥ кииннэригэр үс сыл устата базаларын хаҥаталларыгар үстүү мөлүйүөннээх граннар көрүллүбүттэрэ. Бу үбү ким хайдах көдьүүстээхтик туһанан иһэрин, үлэлэрин хайысхатын хайдах саҕалаабыттарын презентация нөҥүө көрдөрдүлэр. Материально-техническай базабыт сүрдээҕин тубуста. Ол кэнниттэн олох олоччоттон компьютернай техниканан, бильярд, теннис холобур клубка наадалаах малынан-салынан олоччу хааччылынныбыт. Үлэбит хамнаспыт даҕаны ол тэҥинэн эмиэ өрө барда. Маннык кииннэри тэрийии бары өттүнэн барыстаах уонна көдьүүстээх буолуоҕун культура миниистирэ Владимир Тихонов бэлиэтиир. Культура эйгэтин араас хайысхалары үлэлээһин бу тэрилтэлэрэ биир сиргэ түмсэн үлэлиир буоллахтарынан бу биир сүрүҥҥэ киирэллэр. Биир сүрүҥҥэ киирэллэр. Так онно бу экономическай өттүнэн выгодный буолар. Так онно бу үлэ систематын тэрээһиҥҥэ эмиэ үчүгэй буолар диэн. Биир сүргэ түмүллэрэ хаһан бара токуһан оҥорбот буоллаа дии. Түмүккэ культура сайдыытыгар көмөлөһөр спонсордары угуйар сыалтан кинилэргэ сөптөөх усулуобуйаны тэрийии, олохтоох органнар элбэх хайысхалаах культура кииннэрэ туспа юридическай сирэй быһыытынан үлэлээн-хамсаан, бюджеты таһынан киллэрэр үптэрин тэрилтэ сайдыытыгар киллэрэллэригэр кыах биэриэхтээхтэрин туһунан резолюция ылылынна. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.